إنو كنا بننادي وقت ده كله عشان نعمل اجتماعات بتاعت مجلس تحرير الوطني، ولما ننتهي منه هندي انه الفرصة بتاعت انه تنظيم بتاع انه هياكل بتاعت الحركة الشعبية كحزب، وذاك اللي بودونا لانعقاد بتاع المؤتمر القومي للحركة في السنة الجاية. ولكن لما جينا فوقه في الآخر إنه بقى نحن جايين عشان نعقد مجلس تحرير الوطني في يوم السبت، Saturday the 14th of December was said to be the beginning date for the National Liberation Council. And it happened that the same date was fixed for a rally by the other group. إنه يوم السبت 14 هيعملوا public rally. They came back with a small press release that they have cancelled the rally because the SPLM well-wishers convinced them not to conduct the rally that same day. Instead, they should come to the NLC meeting. That was fine. All of them came in, except those who were not in Juba. And we all participated in the first document of the party, which was supposed to be passed. That document was passed. We did not have any problem with it. And in the evening when we were closing, we all agreed that tomorrow Sunday, we will come back at 3 p.m. And so that the worshippers can be allowed to go to their churches in the morning. When we came back at 3, we found that some of our colleagues were not in the hall, and they did not come. We then asked ourselves whether to continue with the conference or not. So we took the parade. We were supposed to be 136. We found that we were 128. 8 were missing. And these 8 happened to be the group that now started that they want to lead the military takeover of the government. The conference agreed that we were the majority and we can continue with the meeting. So the conference continued. We passed the constitution, but before we could come to the end of the conference, somebody came in his car, driving around the Nyakuron Cultural Center. He opened his car window and he started shooting and was running. It did not stop. That was the first incident, and that was an indication that something was being cooked. Well, we closed down our meeting that we have to go back to our states and to go and organize our people ready for the registration of the party members and conducting congresses at the grassroots level until when it comes to the national level. And that all the members, even in the parliament, will have to join them at the grassroots there to go and do what is supposed to be done. We dispersed, and the same evening at around 9:15, shooting started in the headquarters of the Presidential Guards unit. And that thing did not stop there. We asked what was happening. The loyal forces said that they were attacked. And some of their colleagues have rebelled and turned the guns against them. That was contained. It became just like a game. They wanted to push away the loyal forces, and the loyal forces would then strengthen themselves, and then they push them back. The commander of that force from the loyal forces was killed instantly, but his troops, which were very little in number, resisted until when the reinforcement came to them. And the mutineers were pushed away from the garrison. After they have managed to break into one store, they were able to take some ammunition, some guns, which were distributed to untrained people who were not soldiers, but were mobilized to go in when they hear the people fighting, they should come in to come and get the arms. So that thing happened, but they were pushed away from the garrison. That thing, of course, started in the Army General Headquarters, place called New Site. So you would hear that people were shooting in the Presidential Guard's headquarters, and you will hear people shooting in the Army General Headquarters up to Monday morning. In that, the loyal forces were able to defeat the attack that was aiming at capturing the army headquarters. And so they moved all to the Presidential Guard's headquarters to crush the other rebellion, the other mutineers in that area. It was in that instant when Dr. Riek himself announced that he would control the whole of Juba by midday. It was when he learned that his forces were making a progress in the Presidential Guard's headquarters. And so, I'm saying this because he's contradicting himself. And some of the media are taking it to be the right version. He's now saying that there was no coup. It was a misunderstanding between the presidential guards. Okay. Are the people in Bor my presidential guards? They are not. But it is his own plan that he has informed everybody that he knows in Likuangole, in Pibor, in Akobo, in Bor, in Torit, here in Mangala, in Liria. All these people are not presidential guards. These are units with their own commands. But they were influenced by Dr. Riek and his colleagues, and they were just waiting for the 8th hour to start. Now they have started. Some have been defeated and some managed to make some damages. But still time will come when they will be defeated, just like what happened here in Juba. كلام ده كثير أنا قلته بالإنجليزي، لكن المواطنين يفهموا على أساس إنه كلام اللي قاله رياك مشار في الصحف بأنه التهمة بتاع الحكومة بأنه هو في محاولة انقلابية، إنه ده ما صح. ما كان قام بالانقلاب، وإنما كان في فرق أو كان في خلاف بين أفراد الحرس الجمهوري هم قاتلوا بيناتهم وكده، كله ما كان بشاكل. لكن هو ياهو داير يعمل shortcut، بدلا من انه نقعد نجتمع في مجلس تحرير الوطني عشان نمشي لمؤتمر الوطني، المؤتمر القومي بتاع الحركة الشعبية، هو رفض. ده زول ما داير يواجه الحقيقة، هو داير انه يترشح يا يكون رئيس الحزب، عشان هو كرئيس الحزب يا هو يمشي لانتخابات رئاسية كمرشح بتاع party. طيب، لو جاء في الترشيح ده كان ده بقى في مؤتمر القومي هو National Convention. لو جينا قعدنا هناك، لو كان هو صابر ما كان يجي يترشح وانا نترشح، اي زول تاني يترشح، والمؤتمرين هم يشوفوا ده منو البفوز من الخمسه ناس، لانه في ال group بتاعهم ده هم ثلاثه مرشحين كله. دكتور رياك مرشح، باقان اموم مرشح، ماما ربيكا نياندينق مرشح، ما في زول تاني إلا أنا the incumbent chairman بتاع الحركة الشعبية. بقينا أربعة. ما كان نجي نترشح قدام الناس نحن الأربعة، يمكن إنه رياك حيفوز. لو فاز ما هم حيكون flag bearer بتاع الحركة الشعبية لما نجي الانتخابات. طيب، قد يجوز انه هو ما عنده confidence بنفسه، ما عنده ثقة في نفسه بانه ما حيفوز. لو عرف انه ما حيفوز، في alternative، في plan B. Plan B بتاعه بقى انقلاب، استولى على سلطة بقوة عسكرية. ده الكلام اللي حصل، ده السبب هم يوم الأحد قاطعوا الاجتماعات بتاعت مجلس التحرير الوطني وقعدوا لكاد ما جاء، انتظروا للظلام لكاد ما جاء الساعة 9:15، بدأوا ضرب في القيادة اللي بيسموه القيادة الجنوبية. محل القاعدو presidential guards. دي ياهو كلام، ده history بتاعت كلام الحصل يوم الأحد في جوبا. دي البداية بتاعت الانقلاب. رياك ما ينكر بلا انه هو ما قام بمحاولة انقلابية. يقبل انه هو فشل، قام به لكن فشل. الحاجة الثانية ده نقول نتكلم فوقه، الكلام توزع للأجهزة الإعلام في العالم كله. في ناس دارين يروشوا الكلام بأنه الحصل في جوبا دي شكل قبلية بين قبيلة النوير وقبيلة الدينكا. الكلام ده ما صح، مفروض انه حقيقة يقولوا it is not a tribal conflict. الحصل انه ده زول داير power struggle، داير سلطة. It happened to be from Nuer tribe. لكن يا جماعة نوير ودينكا ده مو جاو قبيلتين في جنوب السودان. عندنا أكثر من 60 قبيلة. وليه يبقى المشكلة بس يكون بين الدينكا والنوير؟ ده ما مشكلة. المواطنين كلام فارغ بشكل ده، هنا ده كلام بين القبيلتين ده. يا لو أنا سألته ناس دينكا ولا سألته ناس النوير، أنا بلقى منو عنده مشكلة مع منو. ما في زول في عنده مشكلة مع زول تاني، ولا في نويراوي عنده مشكلة مع دينكاوي، ولا في دينكاوي عنده مشكلة مع نويراوي. ده الناس اللي عاوزين سلطة يا هو بمشي بقلب الكلام ده عشان إنه يلقى المساعدة، يلقى دعم من قبائله. لكن ما نقبل الكلام ده. أنا لما اترشحت في الانتخابات ده ما دينكا ياو صوتوا لي. كل القبائل اللي في جنوب السودان هم صوتوا لي، وعشان كده أنا بقيت رئيس بتاع الجنوب. الزول اللي ما صوت لي صوت لزول تاني، أنا ما فصلته من الجنوب إنه ده ما صوت لي يومتها، ده ما زول بتاعي. أنا مسكت الجنوبين كله على حد سوا إنه ده جنوبين، ولازم إنه يقعدوا سوا، نانو نقعد مع بعض جنوبين، نشاركوا في أي عمل نعمله يكون بتاعنا كلنا. لو في benefits البطلة منه حاجات اللي بياكلوا ناكلهم سوا. لكن أنا ما ذبحت أي زول. ليه؟ إنه الناس بيرجعوا لقواعدهم مع الولدهم فوقه. ما في leader بيشتغل كده. رياك ما كان داير سلطة عشان يكون رئيس لنوير، هو داير القبائل التانيين الكثير ده كله. فنحن يا جماعة شعب الجنوب ده ما تسمعوا الإشاعات ديتكم، بقيتوا ناس كبار في السياسة، وأنا رئيس بتاعكم لازم نقول لكم الحقيقة. ما ممكن إنه نقبل إنه قبيلة يخطط ضد القبيلة تاني. والحاجات البطالة الحصل في الأيام اللي فاتت ده حاجات ما كويس. الناس مجرمين دايما بياخد فرصة زي ده. المجرمين انه حتى لو ما عسكري بكون لقوا سلاح في الوقت ده، ولو لقوا سلاح يا بمشي بيستخدم السلاح ده يعمل looting لمواطنين تانيين، او يقتل زول اللي هو داير يقتله. ده الانتهازين. والانتهازيين اللي بيحصل انه ياخد الفرص زي ده بيسيء سمعة بتاعت الحكومة. الناس اللي عملوا الكلام ده ما حيخش في اي حتة بدون ما انه قانون ما يلقاهم. وانا وجهته كل قوات الامن انه يعتقل اي زول يلقاه داير يخش في بيت بتاع زول تاني، لازم الزول ده يعتقلوه ويودوه في المحكمة. أي زول قتل زول ولا أي زول قتل ناس، الزول ده يقبضوه يودوه المحكمة، لأنه ما في زول هيخلوه يطلع بجريمة. زي ما أنا قلت دور الفات يوم الاثنين، أنا قلت دايرين نأسس دولة قانون، مش دولة بتاعت كل واحد يشيل القانون في يده يستخدمه زي ما دايره. democracy اللي كنا بنتكلم فيه كل يوم انه دايرين ديمقراطية ديمقراطية، عشان انه السلطة يتناول بطرق سلمية. الناس ثانيين بترجموا بطريقتهم عشان يناسبهم، زي اخوي رياك مشار ده الترجمة بتاعه لل democracy يا وداغ اللي عمله يوم الاحد ده، ياهو democracy اللي هو بفهم. ال democracy الناس بينتظر في صف كده لغاية ما انه تلقى هو زول he's young ممكن يترشح أكثر من 10 مرات في الوقت ده. هسه يترشح لو ما نجح ينتظر 5 سنوات بنتهي، أو يعدل القانون ده الدستور ده يعدله هو في برلمان، يقول يعدلوه يكون سنتين، عشان بعد كل سنتين يترشح. لكان ما ينجح في نمرة 20 يكون رئيس بتاع الدولة، لكن هو مشى قطعه في نص ومشى بقى انقلابي. so كلام زي ده نحن ما دايرين يا جماعة. مواطنين يفهم الكلام ده انه ما في زول بيعمل targeting لزول تاني، ما في زول ياخد قانون في يده، وما في زول مسموح له عشان يقتل زي ما هو داير. الناس اللي قتلوا الناس وقبضوهم هم في سجن وهيقدموه للمحاكم، واي زول اللي كان داير انه يعمل الكلام الحاصل بعدين انه يرجع ورا ويلتزم بالقانون القائم في البلد. This is one thing. آخر حاجة أنا داير نقول للمواطن بتاعي بتاع أي مواطن في جنوب السودان هنا، وخاصة الناس في جوبا، إنه ناس يقعدوا بكل سلامة في الأحياء بتاعهم، والناس اللي جروا من بيوت بتاعهم خوفا من إنه في ناس يتعدوا عليهم يرجعوا البيوت بتاعهم. يعني هسه الوضع الناس قاعدين فوق في compound بتاع UN هنا، ده حالة محرجة جدا. تمشي تقود الأطفال الصغار ده في محل ما فوق سرير بتاعهم، خلوا سرير بتاعهم وجرى، ما كويس. إنه لغاية الساعة 8 الساعة 9 لسه بوقف العربات عشان إنه يفتشوا. الكلام ده ما صح. At 6 المواطن حر عشان يمشي لأعمال بتاعه الساعة 6 صباح، ويتحرك من بيته يمشي لمال الشغل بتاعه. كان ده تاجر يمشي للتجارة بتاعه، لو ده عامل في المكتب بتاع الحكومة يمشي للمكتب الشغال فوق، كان وزير يمشي للمكتب بتاعه، كان منو يمشي للمال هو ماشي فوق. ده الكلام أنا داير أقول للناس بتاعنا، and I want people to be really Very calm. Yes, it is their right to evacuate the non-essential stuff. But if they are evacuating them in what is now known to be people are going into tribal conflict, no, that will be a mistaken. It is Christmas time, and everybody has the right to all the foreigners to go back to their countries for their Christmas and come back, not because of the conflict in Juba. So if the foreign embassies would want to evacuate their staff back to their countries, yes, they can do that. But I have to assure them that those staff will still come back to Juba. Because the situation as it has been since morning, it will be better tomorrow. And it is going to be better every day. Yesterday was not like today. And Monday was not like yesterday, Tuesday. But it is now improving slowly, slowly. Last night, I believe people slept. But it was difficult these days. So I'm calling for calm. And I'm calling for my people to know that nobody will be allowed to take the law into his or her own hands. And those people who might have killed people will have to be taken to court to face the law. Everybody has the right to be protected in this country. And these tribal tendencies are what we want to bury once and for all. We cannot proceed. Let us embrace ourselves as South Sudanese and build our nation. South Sudan is our country, a country for all. And it has sufficient resources that it can take us all. This is what I have been expecting our people to follow. ف لغاية هنا I believe I have given the message that I wanted to give to the people, that the situation is becoming normal and it is not a tribal conflict. It will not be allowed to happen, and nobody will be allowed to take the law into his or her own hands. SSTV.